Dwi'n actually hoffi siarad Cymraeg. Just dwi'n teimlo hapus. Pam fod y cystadlaeth yma'n bwysig I bobl ifanc yng Nghymru? Dwi'n meddwl mae'n bwysig I pobl ifanc I deall a defnyddio Cymraeg. Os dwi'n meddwl mae Cymraeg yn bwysig i'r dyfodol o Cymru. I fod ar y maes, mae teimlad arbennig. Mae pawb yn hapus I weld ti a dydy pobl ddim yn bernadu, judge? Bernadu chi. Teimlo'n mwy o connected efo'r diwylliant Cymru ac y iaith. Rhywle I mynd os ydych chi eisiau bod yn teimlo'n Gymraeg. Ydych chi wedi dysgu rhywbeth am eich hun yn y proses yma o gystadlu? Dwi'n actually hoffi siarad Cymraeg. Dwi ddim yn teimlo hyderus yn siarad Cymraeg achos fi teulu yn Saesneg a dod o Lloegr. Dwi'n caru defnyddio a dysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig I ymarfer Cymraeg ac yn bod yn hyderus. Ti dim angen I poeni am dy lefel di, ond dim ond ymarfer efo pawb ti'n gallu ymarfer gyda. I fod yma heddi, mae'n rhoi fi cyfle I siarad I pobl eraill I dod o Gogledd Cymru a dwi'n gallu gwneud hyn. Oes gen ti neges I bobl ifanc arall sydd yn dysgu? Y dyfodol y Gymraeg. Lays on our shoulders. Dwi'n meddwl just trio, practisio siarad Cymraeg, trio dysgu Cymraeg achos mae'n bwysig. We have to take charge of iaith Cymraeg yn y dyfodol. Paid â phoeni am bod yn rhugl, un gair yw digon I bod yn Cymraeg, rydyn ni gyd yn Gymraeg. Beth mae'r profiad yma wedi golygu I chi? Dwi'n meddwl o Cai Bach. Beth Cai Bach yn meddwl o fi heddi? Dwi'n teimlo'n proud, dwi'n teimlo hapus. Mae'n ardechog I fod yma, mae'n golygu'r byd bod dwi'n wedi come this far, rydyn ni gyd yn siarad gyda'n gilydd ac mae'n golygu gymaint I fi.